Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi anih, mơi dŏ anih ataih ƀôn kơi. Hăng tă tơlơi ruă ruê kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dêga ta dŏ čang rơmang tơčŏk hia kiăng kơ hmâo tơlơi rơngai. Yua dah ană ƀôn sang plơi pla ta sui thun yun dan laih ayŏng adơi ah. Anŭn anai mơi dŏ anih ataih lu ƀôn kơbơi mơi ƀuh lu bruă kơ tơlơi truh ană čar kơmar ta, tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, laih tơlơi lŏn ala Yuan mă kơpĭ kơpet. Anŭn tơlơi anai lu ană tring ƀôn sang ta yua hăng tơlơi huĭ. Huĭ kơ kơnap, huĭ kơ djai, huĭ kơ tleh ah. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi mơđung hăng tơlơi yet lê ta tơ pơmĭn mă kơ ta pô ayŏng adơi ah, met wa, ană tring. Ƀing dŏ pơ rơngiao dih, wơ̆t kơmơi dŏ pơ rơngiao mơi anai, wơ̆t lu ayŏng adơi ta ƀuh mơ̆ mơi pô mơi dưi hiăp, lĕ mơi dưi mơdah, dưi ruă ruê. Pơ tơlơi ngă, hlơi ngă, ană ƀôn sang ta pô ayŏng adơi ah. Anŭn tơlơi hrơi tơm brơi blan tơm dih ta čruk lian laih. Tơlơi pơhiăp met wa ta ayŏng adơi ƀôn sang ta. Ih lui wai ngă. Ai mơi ngă pơ anai. Anŭn tơpul ƀôn hơkŭm ayŏng adơi ah. Arăng mă bruă kiăng hmâo asăp, hmâo jơlah kar thâo. Pôl apui anŭn, tơdah sa asăp lĕ ñu thâo song sa mơnơ̆ng ôh, sa kơnăm ôh. Tơdah ñu hmâo sa jơlah đôč, ñu kăn hmâo asăp anŭn kăn jing lĕ mơ̆. Apui hăng asăp ñu khŏm bĭt. Jơlah apui. Yua anŭn tơlơi mơi mơtă tơlơi yet lê anŭn lĕ, hăng tơlơi dŏ pơ rơngiao yua lu ayŏng adơi lĕ hiư̆m pă kơ ngă bruă kaih biă mă yơh. Sui thun laih mơi djai djel yơh. Djai yơh mơi kơ ƀu ngă, kơ ƀu ur, kơ ƀu ngă, pơdŏ pơ rơngiao anŭn ur. Găp tơp anŭn mơ̆ ayŏng adơi. Tơdah ƀu hmâo ană ƀôn sang ta tŭ ơm bĭt. Mrô sa, ană ƀôn sang ta pơpian lĕ hlâo. Mrô dua, kơ ană čư̆ čan ta dŏ anih čăt rơngiao. Thâo, thâo pơlir, thâo mă bruă bĭt. Anŭn kah ta thâo djru kơ ană plơi pla ta. Anăm pơmĭn anăm pơ rơngiao anăm hmâo tơlơi dưi. Ñu anăm yơh ngă ƀu kiăng ană ƀôn sang ta rŭng, ƀu kiăng ană plơi pla ta rŭng. Arăng ƀu thâo mă bruă ôh, tui anŭn ayŏng adơi ah, met wa. Yua dah lu mơnuih kâo pô đưm đă ră hlâo dih kâo ƀuh mơ̆, tơlơi hơdip dŏ hăng Yuan kâo thâo. Bang anai kơ Mi, bang anai kơ Prăng, bang anai ơi khua ta yơh. Ơi khua ta tơdah ƀu hmâo ôh ta ur krao thâo mơ̆ hă, ñu dŏ pơdah ƀơi arăng hă. Ơi khua ta dŏ pơ Mi dih tơdah ƀu hmâo ôh ană ƀôn sang ta čŏk hia, ñu thâo mơ̆, ñu nao pơhiăp hăng arăng. Ñu ƀu thâo ôh. Khŏm ană čŏk plơi pla ta čŏk hia. Ană plơi pla ta ur krao, anŭn kah ơi khua ta dŏ pơ rơngiao dih. Ñu thâo mă bruă pơdah văn phòng anai, pơdah văn phòng dih. Nao kơ hội anai, nao kơ hội dih, nao pơdah ƀơi čar Mi, kơ pul mă bruă. Anŭn kah arăng iâu phat kơđi kơ Yuan, Yuan anai. Anai kơnơ̆ng pơ Mi dơ̆ arăng tơña tam hiư̆m pă. Ană ƀôn sang ơi khua dơ̆ met wa khŏm dŏ pơ Mi nao pơdah tam yơh lĕ Yuan ngă sat. Yuan čăm ƀing mă lŏn ala. Tơña ta ta pơdah lŏn sam hiư̆m pă. Nao tơña ană plơi pla ôh hmâo mơi dih phung Yuan anăm ăt. Sai huă hmâo, jăm ƀơ̆ng hmâo, dêh dâo đĭ hmâo, mơi pơrnôm, hiư̆m pă thâo arăng phat kơđi. Arăng thâo ôh ayŏng adơi ah. Yua anŭn tơlơi anai mơi kơ tơlơi čun anai lĕ kiăng ană ƀôn sang hăng pô pul bruă ñu jing sa. Ƀing ană ƀôn sang kăn bang lơ mơ̆ pơ Mi dih. Ñu anăm tuh kơ pơ Mi ôh. Ñu ngă ñu pô. Rơkâo čang ñu pô. Anŭn kah arăng thâo tơlơi kơđi. Anŭn kâo pơhmutu ƀiă met wa ah. Tơdah sa boh sang ring gah đôč kiăng nao pơtlaih brơi ñu găl mơ̆ kơđi, kơ ƀu găl ôh. Tơdah sa boh sang ñu hmâo tơlơi rŭng, hmâo pơjơ̆, hmâo pơtaih. Tăp năng tuh drah sal yơh. Anŭn sang ring gah anai ñu thâo ñu nao khă brơi. Ñu nao kah brơi kơ bruă kơđi anŭn. Anŭn kah ayŏng adơi hăng tơlơi găl yơh anŭn. Pơ hrơi tơm brơi blan tơm dih tơkơn kơ Mi yơh, kra pơkra Mi thâo Prăng ƀuh yơh. Ta tơkơn kơ Mi wĕ anăm ngă ôh met wa ayŏng ƀơi djai. Djai yơh. Anăm ngă ôh. Tơlơi anŭn ta soh ayŏng adơi. Kơđi hlơi hmâo lĕ ngă bruă. Lĕ ƀu hmâo ôh kơ tơlơi pô phŭn kiăng. Arăng tŏng čing, arăng kiăng kơ mơñi mơ̆, arăng ngă čing. Anŭn kah arăng thâo. Tơdah sa boh čing arăng kiăng kơ tŏng čing ƀu mơñi hiư̆m pă lĕ. Anŭn sa boh plơi, sa boh čar, sa boh sang. Ñu khŏm hmâo tơlơi rŭng. Arăng thâo mă bruă. Anăm pơmĭn ôh lĕ pơ Mi yơh prŏng, hmâo ôh. Ană ƀôn sang prŏng ayŏng adơi ah. Anăm pơmĭn ôh pơ Mi yơh hmâo tơlơi dưi, djơ̆ ôh, ană ƀôn sang hmâo tơlơi dưi. Tơlơi dưi yua anai yua arăng yơh mơ̆ng tơlơi luật, tơlơi phiăn keh kăl hăng ană mơnuih, laih hăng tơlơi đaŏ. Tơlơi phiăn nhân quyền về tôn giáo anai yơh, arăng kơñăm lŏn čar ñu yua thời kỳ 2021, 2024 laih anai. Arăng nao hăng tơlơi hòa bình, hăng tơlơi ôn tù, ñu chiến lược, chính trị, về kinh tế. Anŭn tơlơi kinh tế anai ƀuh yơh, tơlơi chính trị chiến lược ñu anai lĕ ta khŏm thâo krăn. Hơget ta tui ngă. Yuan pia đấu tranh bất bạo động. Đấu tranh bất bạo động, bạo động lĕ ih khŏm thâo mơ̆ tơlơi arăng pia đấu tranh bất bạo động hiư̆m pă. Ră anai kâo ruai lu wơ̆t, đấu tranh bất bạo động Yuan điện thoại anai yơh. Ñu nao pơ ih, ñu thu prăk ih, thu lŏn ih, ih kuai điện thoại anai yơh. Pơ ih. Anŭn arăng yap đấu tranh bất bạo động. Ñu ƀrư̆ thŭn kơ ƀrư̆ tơlơi chiến lược anai. Tơdah đấu tranh bất bạo động ñu ƀu thành công ôh, ñu ƀu tui gưt tơlơi hlâo dih ơi yă đưm đă hlâo dŏ pơdơi tlâo kơnơ̆ng đuaĭ rơkiă puh kiă pơnah đuaĭ. Samơ̆ lĕ dih. Đa lui phao đuaĭ pơ Mi đuaĭ Prăng mơ̆ yơh. Laih dơ̆ng truh 2001 dơ̆ng. Hiư̆m pă? Hơdră hmâo ơi khua. Ta pơala brơi laih. Pơ ta kiăng hmâo čư̆ čan lŏn ala ta pô. Ta nao ur krao. Đa nao ur pơ Pleiku, đa nao ur pơ Čreo, đa nao ur pơ Ia Sol. Đa lu ur pơkŏn dih dơ̆ng. Sŏk tôl yơh. Truh pơ Dak Lak. Nao ur, truh Phú Yên. Mơ̆ng anŭn ta ƀuh, hiư̆m pă. Tar ƀar lŏn ala anai thâo yơh. Yuan hơdip ƀu hiam ôh. Tar kiăng lŏn ta pô. Hao hao, hao hao lŏn ta pô yơh. Čư̆ čan ta pô, lŏn ala ta pô, kiăng ta pô, ta pô. Wai lăng ta pô yơh ta kiăng. Anŭn arăng ƀuh yơh. Ta mĭn lĕ tơpă anŭn djăp yơh ta lĕ. Ƀu kiăng tah, anŭn tui kâo hmư̆ ayŏng adơi plơi pla ta dŏ pơ tač ñu mơ̆ ruă ruê. Bruă ta kiăng lĕ mơ̆ng 2001 yơh, anăm ngă ta anăm plơi pla ta kơ̆n bĕ. Klŏm ban yơh. Ơ ayŏng adơi plơi pla. Tơ ih hmư̆ kơ tơlơi ñu pơhiăp ta djai, kơnơ̆ng pơdjai ta pô yơh. Tăp năng kơ đuaĭ đa pơ Campuchia. Tăp năng kơ đuaĭ pơ Thái, hiư̆m pă ñu lĕ. Ñu mŭt kơ asâo Yuan anai ñu lĕ, hiư̆m pă ñu lĕ. Hlơi brơi kơ đuaĭ pơ Thái anŭn, hlơi brơi kơ đuaĭ Campuchia anŭn, kơ dŏ pơ sang yơh. Kơ đuaĭ pơ anai ƀu hmâo pô hlơi tŭ jum kơ ôh. Ñu pơmĭn lĕ ta đuaĭ ayŏng adơi. Ñu đuaĭ lĕ ƀing lĕ mă bruă asâo Yuan anŭn. Mĭn lĕ ta đuaĭ ñu lĕ ƀing ñu đuaĭ anai kiăng đuaĭ đa pơ Mi. Ñu ƀu thâo ôh tơlơi kơnăp dŏ sang krư̆. Ƀing ñu anŭn hmâo dŏ sang krư̆ ôh ayŏng adơi ah. Kâo pô dŏ sang krư̆ tơm wơ̆t lĕ. Sŏ mrô Ơi Adai ka brơi kâo djai. Dah rơmah Yuan anŭn dŏ pơ Việt Nam arăng krư̆ mơ̆ ñu. Ih ƀuh yơh. Yua hơget ñu đuaĭ pơ Mi dih. Ih thâo mơ̆ ñu lĕ, kiăng pơ Thái anai glĕ bĕ ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Ñu kiăng pơdjai ta pih pang yơh. Anŭn anai tơlơi mlŭk kơ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ hmư̆ gưt Yuan. Tăp năng dŏ pơ Thái anai mơ̆ đa. Soh yơh kâo rai pơ Thái anai. Đa đuaĭ glĕ đa. Đa hning ană hning kơ mô̆ đa glĕ. Ñu ƀu thâo ôh ñu rai arăng tŭ juă hă ñu rai kơt anai. Rai mơ̆ng blung pơhiăp tam hrăm ar. Rai mơ̆ng blung tam arăng tŭ juă mă lŏn ala. Tŭ juă tơlơi đaŏ. Ruă ruê ƀhăm ta ƀĕ. Pơjŏk biă hơblan tơngŏk đơ̆k lĕ ah. Anŭn ta ƀuh. Tlô Yuan mĕt wa. Yuan čem ñu gơ̆t ƀuh. Anŭn yơh, pơmưč dơ̆ng ta pô anŭn. Rai lĕ jăm pơmĭn kiăng nao pơ Mi. Hlơi rai pơ Thái anai dah tơlơi arăng tŭ juă rơđuaĭ. Đuaĭ hăng arăng yua sĭp djai, đuaĭ yua arăng kiăng mă krư̆ anŭn lĕ. Ih gir yơh, ih tui. Mơ̆ lĕ ih rai mơ̆ng Việt Nam dih, rai lŏn čar tơpơngư dih, ih đuaĭ yua lĕ kiăng nao pơ Mi anŭn hiam biă ih pơdơi. Djai tơm Yuan tơm mơ̆. Anŭn klă hĭ dơ̆ng. Laih dơ̆ng ƀing ih hmư̆ tơlơi pơhiăp mơ̆ng anih čăt ngao wah mơ̆ng Thái ƀôdah Campuchia. Anăm rai ôh. Bruă anai ƀu jing ôh. Ih ƀuh yơh. Anŭn ƀing pơhiăp anŭn mĭn ñu pô lĕ ñu kiăng nao pơ Mi ôh dih. Tơdah ih sa čô mơnuih krŭ arăng čăm biêng čăm mă ih ƀu kiăng klĕ ôh. Ƀu djơ̆ ih đuaĭ yua kơ nao pơ Mi ôh. Đuaĭ rơ̆k pĭ pet mĕt wa. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free pơđăk kơ tơlơi ră gleh ruă wĕ ayŏng adơi plơi pla ta brơi ta răng. Bruă anai anăm hmư̆ ôh ƀing Yuan pơčut. Yuan lĕ bruă kơ kiăng yơh, kơ kơn ñu lui Liên Quốc mă bruă. Anŭn ƀing asâo Yuan kơ ƀing anăm tŭ. Anŭn ih sem lăng tơm pơmĭn klĕ tơm tơlơi mĕt hiăp anai. Mơ̆ng mơnit mông, mơ̆ng mơđung anai hlâo pơjing mông lĕ ayŏng adơi plơi pla khăp ing. Lu kơ mơi kiăng ruă ruê kơ ană ƀôn sang ta, brơi ta thâo pơñen klĕ tơlơi hơdip ră anai hiư̆m pă. Bơni ih sem lăng kơ mơi hŏk mơak, bơni ta ƀă anih ta ƀuh plơi.